Ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politique ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi kuri uyu munsi wa mbere w'indwi kwigenekerezo rya 19/2026 aho tugiye kurabira hamwe ibiriko birabera mu burasirazuba bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Tugiye kwibanda cyane ku makuru akomeye arebana n'umutekano politique ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Muri aya makuru turaza kubabwira ko AFC yihanangirije ndetse iburira Fardc ndetse n'ingabo z'u Burundi zigabije umujyi wa Uvira nyuma yuko uruhande rwa AFC ruvuye muri uyu mujyi. Turareba ubutumwa bukomeye bwatanzwe ndetse n'umuburo ndetse n'ibyo AFC yamaze guteguza iyi coalition ya Fardc yigabije umujyi mu buryo budasobanutse kandi butaboneye. Turaza kandi kubabwira ko Minisitiri Nduhungirehe yihanije Muyaya washinje u Rwanda ubujura. Turaza kureba uko bihagaze. Turaza kandi kubabwira situation neza iri muri Uvira nyuma yuko 23 ivuyemo. Bamwe mu banyamurenge batangiye guhunga, abandi bari gutabaza kubera ubugizi bwa nabi gukorwa n'abazarendo. Bikaba kandi bibaye mu gihe Kisekedi yasesekaye Davos aho yitabiriye inama ya UEFI. Nkuko rero bigaragara turaza kureba byinshi kubijyanye n'uru ruzinduko rwa Kisekedi Chilombo, aho rero kuri ubu byitezwe ko n'ubundi ari buze kuvuga andi magambo akomeye adasanzwe nkuko asanzwe abikora, dore ko n'umwaka ushize nabwo ariko yabikoze muri iyi nama. Ni muziro tubane kuri iyi page ikomeye yanditseho amakuru atosuye arebana n'umutekano politique ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Duhereye muri Uvira kugeza ubu rero Uvira umujyi wabaye akavuyo, ibintu biteye ubwoba nkuko bikomeje kugenda byumvikana ku mbuga ngurukana bumenyi. Amarira ni menshi, bamwe rero muri bari muri Uvira baratubwira bati ibintu biri kuba bibi cyane, abazarendo bari gusenya ibikorwa remezo bitandukanye, bari gusahura nkuko byumvikana muri aya majwi. Nakavuye gusa n'ibintu bidasobanutse bikomeje kugenda biba kuko rero kandi abari babivuga no gusenya inyubako zitandukanye, yaba iza leta yaba ndetse n'izabo mu bwoko bw'abanyamurenge. Ni mu gihe rero Moise Nyarugabo nawe yagaragaje ubutumwa bukomeye agaragaza ibiri kugenda biba, agaragaza ko ibiri kugenda bikorwa biteye agahinda ndetse bitagomba kwihanganirwa na gato. Moise Nyarugabo rero yanditse mu rurimi rw'igifaransa agaragariza isi yose ibiri kubera hano muri Uvira, aho rero agira ati agaragaza rero ibiri kugenda biba, agaragaza amagambo navuga ko ateye agahinda y'ibiri kuba. Ati abashyize igitutu ku ngabo za AFC natwirwaneho ngo bave muri Uvira ababishoboye, aba banyuma bavanye burundu mu ijoro no mu gitondo cya kare ku cyumweru ku itariki ya 18, ariko mu guhatira no gushimangira tutibagiwe no gutera ubwoba bananiwe gutekereza ku ngaruka zabyo. Ntibigize babuza wazarendo cya Fardc kwinjira muri uyu mujyi nubwo nta bitero byagabwe ku baturage cyangwa kwihorera mu gihe AFC yafataga Uvira amasaha make nyuma yo kuva muri uwo mujyi. Abazarendo basuye mu mujyi, ibyari bitinyitse bikaba rero kuri ubu byangiritse nkuko rero Nyarugabo abivuga. Ni mu gihe rero indi page ikomeye navuga ko ari ingenzi iragaragaza uburyo ki AFC yo yamaze kuba yagaragaza uko yifuza ibintu ndetse ihakondisi ikomeye abo ku ruhande rwa AFC abo ku ruhande rwa Fardc. Aho rero ihuriro AFC rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryihanangirije rero ingabo z'umutwe wa wazarendo zasubiye huti muri Uvira, rimenyesha ko nibyongera kuyitera rero bavuga ko nibyongera kuyitera gutsindwa uruheno mu gihe yakomeza ibingibi.
ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere 2026 nibwo AFC yakuye mu mujyi wa Uvira abarwanyi bari bawusigayemo mu gihe bari bategereje ko bahoherezwamo ingabo zitagira uruhande zibogamiyemo kugira ngo zibungabunge umutekano w'abasivili. Mu gitondo cyo ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere abarwanyi bo mu mutwe wa Wazalendo barimo abayobowe n'uwitwa General Ngoma Nzito bagaragaye muri uyu mujyi bateguza ko bakomeza urugamba kugira ngo bakore abarwanyi ba AFC no mu bice byose bagenzura. Kuva mu gitondo abarwanyi b'Abazalendo n'abaturage basigaye muri uyu mujyi biraye mu ngo z'abanyamurenge n'insengero zabo basahura ibikoresho byose. Hari aho bumvikanye bavuga ko badashaka abanyarwanda muri uyu mujyi. Ku gicamunsi cy'uwo munsi kandi abasirikare mu mutwe w'ingabo zidasanzwe za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zagaragaye zinjira mu mujyi wa Uvira. Hari aho binjiye n'amaguru abandi bakoresha imodoka zo mu bwoko bwa jipe. Guverineri w'intara Kivu y'Amajyepfo washyizweho na leta Jean-Jacques Perusi yaciye amarenga ko nawe ashobora kuva mu buhungiro mu Burundi agasubira gukorera mu mujyi wa Uvira. Umunyamabanga uhoraho wa Alliance Fleuve Congo we nawe Uni Benjamin Mbonimpa yatangaje ko nyuma y'ihuriro ry'ingabo za leta ya Congo risubiye mu mujyi wa Uvira bishoboka cyane ko rishobora gutera abarwanyi babo gutsindwa. Mbonimpa yasubizaga umuvugizi wa guverinoma ya Congo wagize uti ingabo zanyu ziri gusubira muri Uvira, ikizababaho nuko zizatera ibirindiro byacu, ikizabaho kandi nuko zizatsindwa, ikitazabaho nuko ubufasha bwa diplomasi muhora muhabwa kugeza uyu munsi butazahoraho. Abarwanyi ba AFC basubiye inyuma bazamuka berekeza mu bice birimo Kamanyora nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zasabye ko ibi bihagarara. Ni mu gihe kandi rero kugeza ubu bitangazwa ko Kisekedi we akomeje gahunda y'ingendo. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Kisekedi Chilombo yamaze kugera i Davos mu Busuwisi, aho ari umwe mu bayobozi bitabiriye inama ngarukamwaka ya 56 y'ihuriro ry'ubukungu ku isi iteganyijwe guhera kuri uyu wa mbere ku itariki ya 19 kugeza ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa mbere 2026. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ni umwuka w'ibiganiro. Ibinyamakuru za Kongo bivuga ko kwitabira ko umukuru w'igihugu cya Kongo iyi nama yo ku rwego rwa diplomasi n'ubukungu ku isi bigaragaza icyifuzo cya Kongo cyo kwihagararaho nk'igihugu cy'ibisubizo mu gukemura ibibazo bikomeye zugarije isi. Iyi nama rero kandi izibanda cyane ku ngufu n'ikoranabuhanga inzego Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yumva ifitemo umwanya w'ingenzi nka kimwe mu bihugu bitanga amasoko akomeye ku isi mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro akenewe mu ikoranabuhanga no gukora ibatiri z'imodoka z'amashanyarazi. Kuri ruhande rwe kuri iki cyumweru Perezida wa Mozambique Daniel Chapo yasubitse urugendo yari kugirira i Davos yitabiriye inama kubera umwuzure ukabije wangije ibikorwa remezo ndetse ukagira ingaruka ku bihumbi amagana mu gihugu giherereye muri Afrika y'Amajyepfo. Abinyujije ku rubuga rwe rwa Facebook kuri iki cyumweru, Chapo yanditse ko Mozambique iri mu bihe bitoroshye kandi ko yibanze muri iki gihe n'ingaruka zibiri kugenda biba. Ibiro by'umuryango w'abibumbye bishinzwe guhuza ibikorwa by'ubutabazi byatangaje muri raporo yacyo mu cyumweru ko imvura nyinshi kuva mu Kuboza rwagati yateje imyuzure ikabije mu ntara za Gaza muri Mozambique, Maputo, Sofala, naho amazi yarengeye inzu ndetse inzuzi n'ibibaya biruzura nk'uko rero babigaragaza. Hagati aho rero umujyandi makuru dufite nuko kugeza ubu turababwira ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Jean Patrick Nduhungirehe yihanije mugenzi we wo muri ukaba umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo washinje ingabo z'u Rwanda n'abarwanyi b'uriro ba AFC ubujura nk'uko rero yabyamaganye yivuye inyuma. Bihagaze gute? Ni Patrick Muyaya ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa mbere 2026 yanditse ku mbuga nkoranyambaga itangazo rya AFC rimenyesha umuryango mpuzamahanga ko ryashyize umujyi wa Uvira mu biganza byawo rigamije guhisha ibikorwa
by'ubusahuzi by'umwihariko Muyaya yatangaje ko uyu mujyi wa Uvira hibwe ibintu byinshi bijyanwa mu Rwanda. Sobanura ko abasirikare b'u Rwanda n'abarwanyi ba FDC yise umugabo n'umuhungu we ntacyo basiga inyuma, kuko ngo yaba gudro ikoreshwa mu kubaka umuhanda, imodoka, amagare n'ibindi byose babitwara. Minisitiri Nduhungire yasubije Muyaya yifashishije inkuru y'ikinyamakuru Africa Intelligence gikora inkuru zicukumbuye, agaragaza uburyo abo mu muryango wa Perezida Kisekedi bamaze imyaka myinshi biba amabuye y'agaciro mu ntara ya Katanga. Imwe muri izi nkuru yasohotse ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 10 2025 igaragaza ko muri rusange amabuye y'agaciro yibwa mu ntara ziri mu yahoze ari Katanga. Nk'uko rero yabigaragaje, Minisitiri Nduhungire yagize ati twavuze ku mugabo n'umuhungu we dushingiye ku isano y'amaraso, ni ngombwa gutekereza ku gukora urutonde rw'umutungo kamere wose mu ntara ya Ruwaba naho Katanga wasahuwe ku bwinshi n'umuryango wa Perezida. Umuvugizi wa guverinoma ya Kongo yavuze aya magambo nyuma yo kutagira icyo avuga ku busahuzi bukomeye ingabo zo mu mutwe wa Chita na Hibu zakoreye muri santere ya Makobora muri teritwari ya Fizi mu ijoro ryo ku itariki ya 29 n'itariki 30 z'ukwezi kwa 12 2025. Societe civile ikorera i Makobora yatangaje ko abasirikare ba Kongo babanje gusahura ivuriro ryitwa Lamba, batwara imiti n'ibindi bikoresho bakomeza mu ngo z'abaturage bibihene, inkoko n'ibiribwa babizikoreza abagore bakaba rero baragiye babikora mu bugizi bwa nabi. Ibiro ni biri kuba mu gihe n'ubundi ku mirongo imbere y'urugamba roko Informa itubwira ko abantu batari bamenya gahunda uko zifasha, ariko imirwano iracyaakomeye kuko aba Fdnb ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bakomeje kurwana bashaka kwigarurira amasafi centre ya Poison, kuko bari mu mashyamba bicika nyine, ntabwo bigeze babirukana mu mashyamba ya Poison. Niyo mpamvu imirwano ikomeje kugenda yiyongera kandi yakomeje kuba muri ku rwego rwo hejuru. Yego, kubirebana no kongera kugaruka muri Uvira kuri M23 Bwana Safari, ni ibintu bishoboka kuko hari amavideo wanywerereje agaragaza bamwe mu bamaze gutangira kwicirwa muri Uvira, ndetse na nijoro mu makuru twakiriye yagaragazaga ko aho mu bwoko bw'abatutsi batangiye kugirirwa nabi. Amajingano ko icyo bari gukora no kugotagota, nakubwira yuko imisozi myinshi yabigeza mu mujyi bamaze kuyifata. Yafashwe nande na mama 23 rikumva yabaye nk'isa nkaho n'ubundi yabaye nk'isa nkaho ifata umwanzuro wo kuba yagira yasa nabwo ari twist strategique yo gukora wizuro kugira ngo ise nkaho ishuka igisirikare cy'ihuriro rya Fardc. Ariko nakubwira yuko nyuma y'uko ivuze ko bazote mu mirwano, nakubwira ko ifata agace keza k'imirwanire hafi na Uvira bita Remena. Yego, ubizi uburyo aka gace kari ikibazo gikomeye cyane, kandi nayo ni twist strategique nziza cyane mu mirwanire yo muri bino bice. Nakubwira yuko nubwo no mujyi ukomeje gufatwa, ariko nakubwira yuko warungu yo iri mu biganza by'aba 23. Bisa nkaho iri huriro riri ku ruhande rwa Fardc nyine bishobora kuzahura n'akazi gakomeye nihabura umutekano ukomeye, ndetse n'izi ngabo za MONUSCO ubona yuko bamaze kuvumbura ko zikorana na Fardc. Mama 23 rero gahunda ifite no kugira ngo ise nkaho igarura agahenge abaturage babe bakorekurana n'amakuru nabashe kuvumbura akomeye. Birashaka ko bibuza abaturage bo muri Kongo bari bahungiye mu gihugu cy'u Burundi babasha kuza, noneho mu kuza bamara kuza noneho bagasa nkaho batanga ihumure mu baturage, ko abaturage bamaze gusobanukirwa ko nta kigo cy'ubuvuzi, noneho ibyo kwanga umujyi wa Uvira kuwufata n'ubundi nakuvuga ko abahungu babo bakiburimo. Ikindi kandi urabizi muri ino misozi ya Uvira n'ubundi abahungu baracyari bakirinzo bikomeye ku rwego rwo hejuru. Nakubwira yuko ibyo bakwigira byose mama 23 birasa nkaho ari nk'agatego yateze igihugu cy'u Burundi kugira ngo
kibashe kurekura abaturage nyine bari bahungiye muri ibi bice, ndetse abaturage ubone ko baza bagasa nk'aho bafasha abana, kuko nakubwira yuko ababashije guhunga muri biriya bice n'ubundi bishobora kuzongera bikagorana cyane ku rwego rwo hejuru, uko bakongera gufata twamushe ngo bahunge, kuko ubona ko abaturage bamaze kuvumbura gahunda, kuko nkubwiye ko muri ibi bice imirwano ikomeje kugenda iberamo, cyane cyane nk'aha mu majyepfo n'ubundi ya teritwari ya Fizi, kuko naho imirwano iracyarimbanyije, aho nakubwira ko kugeza amagingo ya n'ubundi mu duce two hepfo hafi n'umujyi wa Baraka za Kabera, navuga ko ari mu birometero 15 aho muri iki gitondo imirwano irimbanyije ku gace ko kwa Mariyamu ku bahazi muri bino bice, ni ahantu hakunze guhinga imyembe cyane. Magingo rero urusengero hafi no ku rusengero rwabo Metodiste imirwano irakomeje ku rwego rwo hejuru, ubwo ni Kajoki ugana za Rulimba, ubona yuko n'ubundi ino Kajoga bashaka nayo kuba bafata uburyo bakomeza bino bice nyine bakerekeza Ibaraka. Urumva ni uburyo bwo kugira ngo bakuremo ino akse ya Tanganyika, kuko amakse yose akomeye bamaze kuyafata kugira ngo n'ubundi urugamba ruse nk'aho ruborohera muri ano materitwari yose, kuko gahunda ihari no gufata teritwari yose zose zo muri Sud Kivu ndetse bagafata na Karere, nyuma yuko nibatemera yuko n'ubundi, kuko bamaze kuvumbura umugambi wa Kisekedi ko aba ari kugira ngo base nk'aho babashuka kugira ngo noneho bakomeze nyine bakomeze kudindiza umugambi wa M23, ariko urabona ko deployment ku mpande zose ziri gukorwa. Nakubwira yuko M23 ikomeze kugenda ikora deployment yongera abasirikare kugira ngo irebe iki hari cyo yakora ku buryo bitari bwongere kuyigora akomeza yakura muri teritwari, kuko nakubwira yuko akisi ya Tanganyika Baraka iraburwaho cyangwa yose ikirizo kugenzuza, kubera yuko bamaze gukata uburyo bwa strategique, ndetse hari amato yamaze kugera i Makobora ya M23, kuko hari mu bice bya Makobora nta mato ya M23 yabaga hari, kuko amato yari ari kuri kote ya za Uvira. Urumva rero amaginga ya ese Safari ayo mato ubundi yari ari muri Tanganyika, M23 yarasize yarajyanye, bihagaze gute? Ntabwo bishoboka ko umujyi wa Uvira n'ubundi nubwo bakora gute ku kigeranye na Tanganyika amato aracyahari. Acunzwe nande? Nakubwira ko agicunzwe na M23, kuko hano ahagaze he ayo mato bwo kugeza ubu? Ayo mato kugeza ubu ari ahagana? Nakubwira ko n'ubundi ano mato ari mu gace n'ubundi ka Karundu, urumva ni hafi n'ubundi neza ni ibirometero bikeya mu mujyi wa ni kuri poro ya Karundu. Fardc ntiyemere kuhagera? Ntabwo bishoboka, kuko naho hari ibintu bikomeye byabo. Bakubwira ko no hari nandi ya noneho maginga ya ari kuri kopi ya hano Makobora ya kabiri, kintu bikukubwira ko bikomeye cyane ku rwego rwo hejuru, utapfa kuvuga ngo barayifite. Ni bya bindi nyine usa nkaho utega agatego gakomeye abo muhanganye kugira ngo babe badenitse, ariko wowe hari icyo wowe uri guteganya, kuko nakubwira yuko nyuma y'aho bamaze kubasohotse mu mujyi, nakubwira ko bahise bafata ibice bigera muri 7, uri kubyumva, kandi bifite agaciro mu mirwani. ubwo urumva rero ntabwo wahita uvuga ngo ibyo bakoze barabizi, gahunda bafite barayizi, ariko turi kurebesha amaso natwe nk'abantu turi kuri tele. Safari nyemera noneho duhite tujya kuri page ikomeye, noneho tubwire abari kubera, tubwire abantu ibiri kubera muri Uvira ndani twabashije gukusanya. Ubwo noneho turagaruka tujyana ku zindi axi, tujya muri Fizi naho tubwira ibiri kuba, ndetse na za Shabunda naho mu buryo bw'iramvi turabakantu, kandi uko imirwano ihagaze kugeza ubu. Inzu z'abatutsi mu mujyi wa Uvira mu ntara Kivu y'Amajyepfo zagabwe ibitero n'abaturage bayobowe n'abarwanyi b'abazarendo.
basubiye bikaba rero byabaye bibi cyane ubwo bahagaragaraga abazarendo basahura buri kantu kose muri uyu mujyi cyane cyane mu nzu z'abatutsi. Muri video ikomeje gukwirakwirizwa ku mbuga nkoranyambaga iragaragaramo abantu bari gusahura mu rugo rumwe, abandi bavuza induru bati ntihagire ikintu na kimwe musiga muri aya mazu y'abanyarwanda. Andi makuru aravuga ko ari itorero rifatwa nk'iryiganjemo abatutsi ryasawe mu gitondo cy'ejo kuwa Mungu. Biravuga ko ndetse ko abasivili batanu bapfuye nubwo kuri ubu nta rwego na rumwe rurabasha kwemeza ibi ngibi. Ibi biravugwa kandi nyuma y'uko inyeshyamba za wazarendo zifatanyije n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Fardc zasuye mu mujyi wa Uvira muri Kivu y'Amajyepfo wagenzurwaga na AFC. Kugeza ubu ingabo zayo za nyuma zari zisigaye muri Uvira zahavuye kuwa gatandatu. Amashusho yakwirakwijwe kuri internet arerekana izi nyeshyamba za wazarendo zongera kwinjira muri Uvira zirasa mu kirere abaturage bagakwira imishwaro. Amakuru arakumwe akomeza avuga ko abanyamurenge benshi batangiye guhunga nyuma y'uko AFC ivuye muri Uvira. Ishyirahamwe Mahoro Peace Association ry'abanyamurenge ryasuye itangazo rivuga ko abanyamurenge bari mu kaga, aho bagize bati Uvira iragana mu bihe byihutirwa by'ubutabazi nyuma yo kugenda ku gahato kwa AFC ku gitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abasivili b'abanyamurenge barimo guhigwa mu gihe imitwe yitwara gisirikare ya wazarendo yibasiye ikica ikanasahura amazu y'abantu bise abanyarwanda, ijambo ryakoreshejwe kenshi mu kwibasira abatutsi ndetse n'abanyamurenge. Kugeza ubu biravugwa ko abantu benshi bakomeje kugenda bagirirwa nabi, ndetse kuri ubu akazi muri Uvira birasa naho kahungabanye nubwo wazarendo ivuga ko yagaruye ituze muri ibi bice. Ariko bamwe mu banyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi n'abanyamurenge bari mu bibazo bikomeye cyane. Bwana Safari rero mu mfunyapfunyo nuko bihagaze, ongera dusubize ku mirongo y'imbere y'urugamba tubwire izindi update. Amaginga ya ntago biri buze ko hano ubundi kuko birasa nkaho batanze agatego kugira ngo n'ubundi barebe gahunda uko zimeze kuko byari byitezwe ko biri bube, kuko n'ubundi gahunda z'abo wazarendo n'izo ndetse n'aba Fdnb mu burakari bukomeye bagifite. Ariko cyo nakubwira cyo nuko nakubwira ko mu duce twese ubu ngubu hamaginga ya muri fase ya Uvira, ubwo n'ubundi ntasi na za Baraka za Rubumba ahari ibirindiro bikomeye cyane byo aho bita Rusenda, abongeye guhagarika cyane abarwanyi n'ubundi bakidwe bari muri biriya bice by'Ibaraka. Aho nakubwira ko maginga ya Bashibambwe mu bazimwe bakomeje kugenda bahagaze igiciro kuko hari harigaruwe n'ubundi na mama 23 naza ko icyo nakubwira cyo hano netwari yashinzwe ibicika ku rwego rwo hejuru, aho ubona ko gahunda ihari ari uko bakoramo zino projet strategique za 23 kuko ukabona ko byamaze kubangira bitewe n'uburyo 23 bamaze kwiyesitara muri ibi bice. Irwanya irakomeye rero kandi irakomeje muri ibi bice, aho nakubwira yuko n'ubundi Sematama nawe arimo yerekeza Ibaraka bitewe n'uko ashaka kujya gukubita ingabo z'abarundi ziri mu bihogobogo. Maginga niyo gahunda akomeje kugenda akubita bamwe bakiri mu mashyamba yatwezeho, naho izirwana cyakomeye kuko bari kurwana maginga ya urumva rero ko hano ibice bikomeye imirwano ikomeye. Nakubwira yuko n'ubundi muri histoire n'ubundi ya Mwenga nahirwa ndacyakomeye kuko barashaka gufatana none ya groupement ya Rwindi mu duce dutandukanye babo kugira ngo yafashe, kuko yafashe uduce twiza twa route nationale, route ishobora kujya Ibaraka ikindi kerekeza Ikare. Urumva ko maginga y'amatwari yose asa nkaho yagotagose, aho navuga ko na Shabunda ari ibicika imirwano ikomeye kandi ikomeje, aho hakozwe deployment, aho mabako yacu yongereye umubare w'abasirikare bari muri ino teritwari ya Shabunda. Maginga rero urumva ko bikomeje kugenda
biba bibi cyane mu materitwari yose ndetse ubona ko bamwe mu baturage bakomeje kugenda bajya mu mihanda igiye itandukanye irimo umutekano. Yego Safari, reka tugushimire cyane dusoreze ngaha. Yego namwe reka tubashimire. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe Rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Dusoreje ngaha, wowe dukurikiye bwa mbere ushonde sabone. Astra Vista.